אבער מיין מיין אינטערעסאנט אין טעאטער און שרייבן איז צוגעקומען צו מיר ווען איך בין געווען 50 יאר אלט. כ'האב שוין געהאט א א ווי זאגט מען profession? קאריערע? א קאריערע ארבייט אין social work, און איך האב בין געווען די מנהל, די CEO פון אסאך ארגאניזאציעס, אבער ווען איך בין געווען 50 האב איך געוואלט שרייבן, איך האב אנגעהויבן שרייבן ווען איך בין געווען 50, און ווען איך בין געווען 60 בין איך צוגעקומען צו בראדוועי, אין 10 יאר, קיינמאל נישט געשריבן, ס'איז אביסל שווער צו גלויבן, אבער ס'האט פאסירט. און כ'האב געשרייבט א, ווי זאגט מען, א play, א שפיל, פון מיין טאטע און איך, ארום א פאליטישע אינצידענט ווען פרעזידענט רעיגען אין 1986 איז געגאנגען געפארן צו דויטשלאנד און האט געשטעלט דארטן א בלימער פאר אין א cemetery, ווי זאגט מען א cemetery? בית עולם. אין בית עולם פון נאציס. האט ער אויסגעהערט פון דאס, ס'איז געווען א שטאט געהייסן ביטבערג, ביטבערג Germany, אין 1986 איז פרעזידענט רעיגען איינגעלאדענט ביי העלמוט קאול די prime minister פון דויטשלאנד צו מאכן א שמחה פון 50 יאר, 40 יאר שלום צווישן דויטשלאנד און אמעריקע, האט אים איינגעלאדענט און גענומען צו א grave site, האט דארט געלייגט נאציס, און רעיגען האט געזאגט אז ער האט נישט געוואוסט, אבער ער האט יא געוואוסט, אבער האט געמוזן פאר, עס איז געוועזן קאמפליקירט פאר דויטשלאנד האט געהאט missiles, אמעריקאנישע missiles געגן רוסלאנד, און אז ער קומט נישט צו וואלטן זיי זאגן אמעריקא אוועקצונעמען די missiles, איז געוועזן אין דויטשלאנד אויך האט געהאט extremists וואס האבן נישט געוואלט צוגעבן אז ס'איז געוועזן א האלאקאסט, איז עס געוועזן אסאך pressure פון פון דויטשלאנד און פון אמעריקע, און כ'האב געשריבן מיין שפיל האט גענומען דאס אינצידענט און און געשריבן א survivor whose son, מיין זון, איז א שרייבער פאר רעיגן, און ער מוז שרייבן די forgive and forget speech, און דאס איז געווען די קאנפליקט, און דאס איז די שפיל וואס איז ערשט אין מיין היים, און 50 seats, 99 seats, און נאכער בראדוועי, 2001, The Gathering.